bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola bon bunya di malalanga o mwenge mwa David nomba dum na milalo mwemba mlonde miba na di malangamo esele biso di longe tolambo di titina di bolane sibe na jemi alongo to mwanu mutitina muwekabe sibe na jemi alongo. Amen, amen, alleluia. Jemi alongo nde di bolane. Amen, alleluia. Jemi alongo nde di bolane. Di bolane. Amen, alleluia. Jemi alongo nde di bolane. Amen, alleluia. Jemi alongo nde di bolane. Etengen ne alango elongwele tumbalongo o Kristo Yesu. Amen. Kinge David mienge dom na milalo mwemba mlondemba oteneti labena a Yehova njike tum o maplano dimbe yamba na bame njike tum o maplano utamba bosobongoe. Amen. Bandolo o Yesu. Ben biala bende biala bena mudubedi. Tomna loba enano awele opusele. Obiteme di balunge. Yesu momene ete poemo na kwale na alubalam onyolanje o bangisan nomba. Nde milema masu misanga membuka onini ya betemedi. Nyana di bole biya na Yehova asima choma bana ba wasima chaka babo. Di sesele na ponda elangi se biso ebeda luba buka doila luba momene. Doila luba nde di malangi se ebeda. To epo yesonde biso na jongele na tititi wele okusa ekwada kengenge na monanga bosoba wo utsam de biso e. To epo yende biso na di pule o jongele na di dimba bele muna loba atengen biya na loba lao asima dimbe amo. Loba lao asima wutane mo bosobao. Ibe idio poite tukwa mongele mongo kwa lisanetete ne alango mlema mwa munyotele mbakwa la longo na binyo pulise bosobam na mapulise bosobongo a Yehova. Nde o kwa la labi biala mlema mwa moya sute mutimbe mo tete. Mambodi menenoto mambodi masengano. Mambo mama bola neno biso masibengia o malunge masu buka mwendi mwa msangu mwa mbale mwa mudi mwa juki ala luba. Kapoka nje Kristo atano anangana msangu tete na bolo kebo kwedi bewa sabongo. Diwandi mlimli mbeidi nyana to o mulema mwa emune indene disola Yehova di mapo uten. Anamse yalao onyola wanamba obon bunya o dinala Kristo Yesu. Amen. Namabolande owa masoma tetelo balande di. Onyola milema mena miwele o pepilane.
na mabolande wa masoma unyola na tomo aibingia malano odongamene obon bunya bwande diwe no sebe ya biso ne bolande biso na tolambo todiwo disi tutele biso jongele na otiti disi tutele biso jongele na didimba bele na wa disi bola biso epolo o jongele na bo sobongo disi menemo dedi pulisemo disenge do ilongo la owa muwekedi musungedi namloke dasu di makwalisane bisona dititim soloki abele wa tobo onyola mkusa na bana banywe abele wa onyola babowe di tete na mabele owa onyola babese bena banu medi mabele wa onyola babi na beonda bwa beboa o babi na babolone nga yeye to babi na babolone muna na mabele wa asango onyola ndambi ate esena na bele wa nyole kombwasu de wombwe na disolongo la muya umwemba mongo diolongo la kengenge na diwele be esoka malungwele babi na bapite na wa obetemedi babu balunge bese o Kristo Yesu nyabwindia. Amen.